Oyente, bon tardi. Un dia mas, awe 2 di òktober 2024, nos tin e programa atrobe di Deporte Mi 94.7 den nos studio nobo nobo. Ayera nos a kuminsá den nos studio nobo, tabata hopi great. Nochi tambe a bini bèk, hopi bon, tur kos ta bon. Un saludo na Erika, Feliciano, Boris, Boris ta tras e kònòpinan awe. I tur esunnan ku a kome kaba bon apetit, bon pobrecho, i esunnan ku te kome bon apetit, esunnan ku tin kibrante di salú, un pronto rekuperashon, esunnan ku hasi aña we pabien i laga bolo bai bolo bin manera nos kolega defuntu Watty sa bisa. Ok, Shonan, ayera mi ku Renny a kombersá over di e beisbòl, postseason a kuminsá, ke men di e kos ta tremendo, hopi bon, ayera e wild cardnan a kuminsá mira akshon, ayera tabata tin Champions League, Tambe mi ta bin riba e skornan un ratu i wak kon e stan ta. I un kos ku nos a lubidá, esei despues mi ta bisa Renny, nos a lubidá riba dje, nos a amplia hopi pafó, nos a amplia hopi ku James Kroon over di tur lokual ku ta tin etcetera. Nos a lubidá di bisa e skor di e wega di djaluna ku a tuma lugá na Boneiru pa Bonaire Cup Day, Bonaire Day Cup. Dus bo ta haña ku Vespo a gana Flamingo ku skor di 2-1. Por sierto, un bunita gol de e di dos gol tabata un bunita tiro, m'a gosa esei i den e wega e hopi hende ta bisa mi, Papia awo, awor aki mi ta bisa duna mi pensamentu, rèfri malu, rèfri bon. Un kos si mi a remarká, mi ta remarká ku na momentu ku den e wega, e wega kuminsa bira brutu, e wega bira tiki rukeloos, bo ta haña e rèfri a saka su karchinan kòrá. Hisa buta, bo ta mira kon e wega a para bira un bunita wega, un bon wega. Tur hungadó tabata hunga koutuloso pasobra nan tabata falta hende, tabatin un ekipo ku ta falta dos hende, ke men di Vespo tabata gana na e momento ei 2-1. Vespo a hunga e bala hopi bon, m'a gosa kon nan a Kaba e wega ke men di kue bala, balbesé, tene bala, rustig, sin hansha, dominá e partido ku Flamingo a keda buska pusha pa buska e gol di empate wak ku nan por bai pinalti, pero esei no a logra nan i Mi tin ku bisa tambe Flamingo ta tin un ekipo hopi hoben, nan ta preparando i mi ta kere ku nan sigui ku e hobennan ei, mi ta kere ku nan por logra hopi pasobra tin hopi talento den nan, mi ta mira nan ta kore uniko ko bo ta mira nan falta eksperensia, ma esei ta logis tambe ku bo ta haña un hoben ta ora e subi asina aki E ke kore, e ke kore hopi, e ke bala, e ke skèin tur hende, e ta lubidá ku e wega mester bira un wega di samenspel, pasobra bo sa djesun riba tereno, tur hende tin ku risibí e bala awendia, te asta e kiper tin ku risibí e bala i na momento di atake nan ta sali na kareda bai dilanti promé ku nan a prepará bon pa nan bai hin marka e gol. I ta tin momento tambe ku nan a haña oportunidat klave, pero nan no a hinke i Vespo a sa di dominá e wega hopi bon i Vespo ta, ya, kon ku bo mir'é, Vespo a keda bon manera el a kaba e kampeonato, el a keda ku su hungadónan, kasi e hungadó no a bai mi ke a sa bin a seka tèsta. I ya, nos tin ku keda wak monitor nan wak kon nan lo bai sigui den e ya kon nan ta bai sigui pa bai final, pasobra Vespa bai final awor aki, kinan ta hasi den final i awe nochi nos tin e wega entre Real Rincon i Vitesse. Ya, nos ta wak kiko ta pasa awe nochi, ken ta bai bira e finalista huntu ku Vespo. Ta dia 18, mi kier sa, di òktober, debí ku selekshon ta bai hunga wikènt aki, e ora ei nan no por hasi nada e ora ei e wikènt aki. Ta bon si e ora ei pa e hungadónan ku no ta den selekshon, boso train duru e wikènt aki, move bon, Ke men di kome salú ya pa o dia 18 busnan ta fit fit shownan di Vespo. Un saludo pa Eric. Eric Vespo Delarma kon ku bo mir'é kon ir'é ta keda Vespo ketu bai. Masha kontentu mi ora Vespo gana i ora ku bo papia bon di Vespo. N ke tende nada di malu di Vespo. No papia malu di Vespo. Elka tambe. Un saludo pa Elka. Vespo amo. Vespo ketu bai. Ok, mi esei mi a bis'é awe, mi a kòre riba dje, mi a habri kuné. Nos ta bai awor pa e e postseason, posttemporada di Big League. E e wild cardnan ta hungando, nan a kuminsá ayera. Bo ta haña ayera a hunga e wega, e promé wega, Detroit kontra Houston, un skor ku mi no a ferwagt, pero ya, Detroit a gana di Houston. Houston ora ku ne drenta di porta di kushina asina aki, e ta drenta hopi fuerte den su historia, pero e biaha aki el a sali pèrdè su promé wega, si e ke sigui awe e mester gana. Paso wild card ta best of three, esun ku gana prome dos esei ta sigui. Of ku nan bai di tres wega esun ku gana dos ta sigui. Ke men di awe Houston loma kontra muraya e mester gana awe. Pasobra si e no gana Detroit ta sigui e ora ei pa e division serie. Nos ta haña e di dos wega ku tabata Kansas City kontra Baltimore. Akinan tambe Kansas City a gana di Baltimore. Esei tabata un bunita wega, un pa nada, un nada. Bon picheo, bon bateo. Ke men di einan bo ta mira ku e kos a kana a la mil maravia. Baltimore a keda sero sero, nada, nada, nada. Tur dos a dal sinku hit, niun no hasi niun eror, ke men di un kareda ku Kansas City ta skor i ta gana e wega tambe un pa nada. Den beisbòl un pa nada ta un un skor no hopi hopi komo si e tim ku a gan'ele el a ke men di e tin bon defensa, bon picheo, esei ta buta ku e ta gana un pa nada. Den futbòl esei ta un skor masha normal, pero beisbòl e ta un tiki Masha poko wega ta kaba un pa nada. Anyhow, Baltimore tambe ta lomba kontra muraya. Baltimore tin ku gana awe, sino ayo Baltimore te otro temporada. Nos tabata tin den National League, bo ta haña New York Mets kontra Milwaukee. Segun segun Milwaukee Brewers a klasifiká, bo ta bisa e e nan lo gana New York Mets, pero shownan New York Mets a dal nan 8-4. Esei ta un skor grandi ke men di bati na bati kibra. Ke men di ora ei awe Milwaukee mester gana sino ayo Milwaukee te otro temporada. Nos a haña e di lastu wega ku a tuma lugá ku ta Atlanta Braves kontra San Diego Padres. Akinan San Diego Padres a mustra ku ta nan ta esun ku tin ku sigui pa e Division Serie. Kemen di awenochi Atlanta loma kontra muraya, Atlanta mester gana we, sino bonochi paga lus. Anto e ora ei te otro temporada. Yama pa Jossy Albies. Ya, laga nos spera ku e lo sigui tòg, pasobra den esaki den Atlanta plus den San Diego tin Yu Kòrsou nan ta hunga, ke men di ya kua ku sigui bo ta haña ku e Yu Kòrsou nan ta sigui pa Division Serie. Esei tabata un tiki beisbòl i mañan ku Dios ke nos lo bini bèk riba e parti di beisbòl ei pasobra e ta hopi interesante ta ken ta sigui pa e Division Serie. Nos ta haña tambe ku ayera. tabata tin weganan di Champions League. Laga mi tira un bista riba dje. Weganan di Champions League ayera promé di òktober. Nos ta haña ku Salzburg kontra Brest. Brest ta dal Salzburg kuater sero. Stuttgart, Sparta Praha, unu unu. Esei, laat nos bisa den e kaso ku Stuttgart ta su kompetisi i e ta muchu mas miyon ku Sparta Praha, pero tòg bo ta mira e wega ta kaba unu unu. Sorprendido, Arsenal ta dal Paris Saint-Germain dos pa nada. Esei tambe ta un score ku bo ta bisa, ya, bo ta ferwagt Paris gana, pero ya, Arsenal a un a miyon. Ey, bo ta haña un otro ku ta bin bek sali pèrdè promé wega. I ayera el a disidí di hinka bòshi gol ku ta Barcelona. Barcelona ta dal Young Boys no di Norsaliña, e Young Boys ta di Zwitserland, esaki ta Young Boys di Zwitserland, el a gana di dus Barcelona dale 5-0. Mi tin ku puntra Bito di unda el a sali ke nòmber Young Boys di Norsaliña ei, por ta ta di e ekipo ki. Nos no sa. Bito, ora ku nos studio nos por yama ke kon ei, mi ta verwagt bo yamada bisa nos ta di una bo a sali ku e nòmber Young Boys. Bo ta haña Bayern Leverkusen ta dal Milan. Hey, tambe ta un skor sorprendido, un pa nada. E ke men di bo ta haña ku pasobra Milan aki tambe ta ekiponan duru. Ke men di na Italia bon futbòl. Futbòl bon nivel, tòg Alemania ta gan'é. Borussia Dortmund, e alemannan a bira loko, shete unu riba Celtic. Shete un, esei si ta un goleada hopi grandi. Hopi bia mi ta rabia na Boneiru ki bisa si skornan ta hopi haltu ke kos. Mira den profeshonalnan aki tambe tin skor haltu ke men di stòp di rabia rei. Internacional ta dal Grevna Zvezda kuater sero. Tambe ta un skor, ya, esei ta di verwagt, pasobra Internacional ta muchu mas miyon. Nos tin PSV Eindhoven. PSV a empatá ku Sporting. Esei ta un skor ku bo ta bisa, ya, anto nan tabata gana, nan tabata gana te den latnan ei Sporting a bini pa empatá e wega. Bo tin Slovan Bratislava kontra Manchester City. Manchester City ta kana kinan ku skor di 0-4. Ke men di esei ta un skor, ya, bo ta ferwakte pasobra Manchester City ta un finalista i i Slovan no ta, ke men di ta un ekipo i den e pais e futbòl ta muchu mas abou ku Inglatera. Pa awe nos tin Girona Feyenoord. Ey, Girona, mi ekipo ambo. Den nan bo tin Shakhtar Donetsk kontra Atalanta. Bo tin Aston Villa Bayern Munchen. Wanneer e wega aki, Aston Villa Bayern Munchen. Bo ta ferwagt ku Bayern Munchen ta gana e wega, pero bo no sa nunka kon Aston Villa por bini awe tardi. Tres ora ki nan ta midi forsa. Bo tin Benfica Atletico Madrid. Atletico Madrid aki nan nan ya ta mustra ku e ta un de bonnan ku por gana e wega pero nos no sa ki ta pasa maña un djos ke nos ta tende e skor. Dinamo Zagreb kontra Monaco. Esei mi ta kere nan ta riba e mesun nivel mas o menos. Lille Real Madrid. Eh eh. Mi ta gusta tenta Real Madrid nan. Mi ta gusta tenta nan. Awe Lille ta gana. Ban wak. Pero Real Madrid ta miyon sho nan. Realidad ta ku Real Madrid ta miyon. Real Madrid ta un finalista. Real Madrid tin mas tantu Champions League ku e fet kuminsá fo'i ora ta tin Europa Cup één. sigui bin kambia nòmber, Champions League, awor aki drenta e sistema nobo, bo ta mira ku Real Madrid ta keda fuerte i tòg awor aki na Spaña e ta number dos, Barcelona ta riba, pero esei ta nifiká ku ku Real Madrid no por krese, pasobra ta kaminda largu tin i hopi kos por pasa, tur kos por pasa. Nos tin Liverpool Bolonga, esei tambe ta un bira un wega hopi bon i Liverpool ta den bon drive awor aki, nan a pick up, nan ta bayendo muchu mas miyon ku aña pasá. Nos tin Leipzig Juventus, Leipzig ta unu tambe ku ta duna hopi bon partido lastunan aki, aña pasá nan a sali te den lat na i Real Madrid mes a saka nan ku bon wega i Ya, laga nos wak kiko te pasa awe ku Leipzig kontra Juventus. Djaina nos tin Sturm Graz kontra Club Brugge. E ekiponan aki tambe ta riba un mesun nivel, e kompetisi di e lugarnan aki ta riba e mes un nivel mas of menos. Si Awor aki tabata wak ken ta sigui pa e siguiente buelta, pa e ocho proménan, pasobra nos a splika esei kon nan a kambia e regla nobo di Champions League. E ocho proménan nan ta bai drumi warda e di nuebe te ku e di binti kuater pa bai hunga atro e nuebe te ku 24 ta bole un ronda, despues e ochonan ku sali ta bai topa e otro ochonan pa nan forma 16 pa nan bole sigui den dal saka. Bo ta haña na prome luga Borussia Dortmund ta na prome luga dos punto dos dos wega dos gana, Brest dos wega dos gana, Bayern Leverkusen dos wega dos gana, hopi bon, Manchester City dos wega un gana un empata, ke men di esei ta kai na di kuater luga. Na di sinku luga nos tin Internacional, di seis luga nos tin Sparta Praha, shete luga nos tin Sporting, Sporting, di ocho luga nos tin Arsenal, ke men di e ochonan ei si ta Kaba e kompetisia kaba asina ki nan ta sigui dirèkt djei nan di nuebe te ku e 24 nan nos ta haña Bayern Munchen, Barcelona, Aston Villa, sobrá nan Liverpool, Juventus, Real Madrid. Ma ku ora bon no, kuminsa fe Aston Villa, Liverpool, Juventus, Real Madrid nan tur tin un hungá un ganá. Ke men di einan bo ta mira kon E ta ku nan ta den bom, ya, nan ta den e 24 nan. Paris Saint-Germain tin dos hungá, e tin un pèrdí, esei tambe ta un punto ku hopi bia ta fèrfelu. Despues esunnan ku ta fo, ma pero nan tin un wega hungá, awe nan ta hunga i mañan djoske, bo ta haña Ya, tin diferente, Feyenoord, PSV, na ki tur ta den e e bom ei. No, PSV ta number 23. Ke men di PSV ku sosode ora ke bo bole un un ronda trobe. Nos como ne? Dus laga nos wak awe nos ta mira nos Champions League, Real Madrid ta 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 hunga awe, ke men di hopi hende na Boneiru ki lo bai mira e weganan ei. I awe nochi, bo mesa, nos mester tei ku Real Rincon kontra Vitesse. Mi ta kere ku mirando kon e hendenan aki, e dos ekiponan aki a kaba temporada, Vitesse tin diferente, tin un par di kambio den dje, tin a bai, tin a bini, tin, mi a mira un hungadó di Flamingo den Vitesse i mi a mira ku tin un hungadó Di Vitesse tambe bai bai laga Vitesse nan ta den otro ekipo e ora ei mi no sa kon nan dos lo bai platform nos tin ku wak den nan forma nobo Real Rincon ku hopi hungadó hoben ke men di nan a hasi un saka poko den hungadó mas grandi nan a bin ku hopi hungadó hoben anto e ora ei nan por Wak kiko ta pasa. E ora awe nochi basha bai stadion shownan pa nos pa nos wak kon e wega ta bai tuma luga. Sí, mi tin un invitado tambe awe y e invitado a yega rustig. Nos ta anunci'é un bes aki ken ta. Shonan, pa Renny Winklaar, el a pidi mi y mañan tambe, esey mi ta rifa un par di karchi. Pero awe mi tin un karchi pa e e E walk, e fundraising walk di Titans. Nan ta bai Medellin, ke men di nan tin un abala einan, e muchanan tin un abala, ban ban sponsor nan, ban kana, kana ta salu i laga nos ban wak. Ey, nos un por bel, kon nos por na na bo telefon? Mi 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 ta bisa e number di mi tambe mi ta bisa di mi tambe bon nan por mand'é riba app of nan por bel mi direct mi ta bo ta kla pa mi ku e telefon ok shownan e pregunta ta Titans a bai Uruguay e unan nan a sali fe un ekipo Den un grupo hopi grandi bai Uruguay, den Uruguay nan a forma ku e una aki for di un ekipo i nan a bai Titans. E pregunta ta for di kua ekipo, nomber di e ekipo ku Titans Ryan Marta a sali kompleto bai seka Uruguay. Nos ke sa e Kontesta ei esun ku a duna e kontesta ei ku duna e kontesta ei bon lo haña un karchi pa dia seis awo e bai kana walk pa sali fo'i Wilhelmina Park manera mi ta mira aki anto di seis ora i mainta Nan por forma einan, mi no sa na unda e ta kana bai pasobra mi no tin e ruta skibí aki pero e kaminda, e location pa sali si ta Parke Wilhelmina. Awor, dor ku nos ta nobo den studio, e parti di yamamentu ta ferfelu pero mi ta duna mi number di telefon ku bo por yama mi o whatsapp mi, anto mi ta mira ken Tin e pregunta, e nomber di e ekipo bon bon, anto mi ta WhatsApp e bek, mi ta mand'é un app, bis'é ku el a gana e karchi, ku ne por pasa tum'é durante di e programa aki, diesdos or pa un or, òf kuartu pa unu nai, e por pasa awe, e por pasa mañan, e por pasa djabièrnè. Dus, bo por yega, laga mi duna e nom, e number, e number ta shete ocho sinku, 785 9360 785 9360 òf bo por bèl tambe na e number 795 0370. Tin un number mas ku nos por usa, Boris? E hende bèl mi kaba aki. Ahí wa. Ya, hallo, bon tardi. Hallo? No, el kai afó. Ya, hallo, bon tardi. Sí, bon tardi. Ta ku ken mi tin honor? Ku ken? Kevin. Ok, Kevin. Bisa mi. No! Bo ta robes. No ta ariba Peru. Ya bo sa sa. No ta ariba Peru. Bon? Ok. Danki. Sí. Um, nos ta bai drenta den... Ai, mi sa, mi sa. Wan rato, wan rato. Ya, hallo? Korekto. Juventus. Kon ta e nomber? Frensel, bo bo por pasa tuma e karchi? Awe, mañan, djabièrnè. Bon, nos ta warda bo. Bon? Kualke ko, si, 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 kualke ko bèl mi ora bo yega na porta. Pasobra nos ta den studio nobo, nos ta preparando. Bon? Oké, bon, danki. Te ki ratu. Shownan, Frensel a gana e kachi, esei tabata Juventus. Ryan ta ku Juventus la sali ku tur su muchanan of hopi di nan bai bai Uruguay el a yama e U e Unan Titans. Ok shownan nos tin invitado awe nos tin un hende hopi konosí un meneer di Aruba Nan mes ta sera konosí ku bo staba, pero esun di mester sera konosí. Bisa su nòmber so, kla, tur hende sa ta ken e ta. Bon, ku ken? Nos a kuminsá ladies first. Nos a kuminsá ku konta e nòmber i bisa kiko nos bin hasi. Oyentenan bon tardi, ami ta Lenny. Nos ta kinanan di invitashon di meneer Rey pa asina aki duna informashon tokante di e Dutch Caribbean Master ku nos tin pa djabièrnè, djasabra i djadumingu awor na La Sonrisa òf Jossy Ballpark. Jossy Ballpark. Jossy Ballpark, si. Oke. Awor Lenny ta bisa Lenny, pero mi nos a custuma na poner aki cu Tante Lenny. Cu tur hende sa Tante Lenny, pasobra si bo bisa Lenny so, tin hende por bisa, ya, cua Lenny? Cua Lenny ta, si. Nos, nos manera na Boneiru ta asina, bo comprende? Dus, Lenny, Tante Lenny. Tante Lenny. Ok. Shonan, Tante Lenny ta seca nos, e ora ei danki y Tante Lenny a bin cu un meneer, e meneer bo por a induci bo mes y bisa ta kico ta e intencion di e e softball toernooi cu ta bay tin. Bueno Rey, bon tardi, bon tardi na pueblo di Boneiru. Pa mi ta mas cu un placer di ta den e studio di Voz di Boneiru, asina pa nos por trece informacionnan referente na e torneo di Dutch Caribbean Masters 60 Plus, ku e aña aki a toka turno na e organisashon di Bonaire Stars, un ekipo ku a bin ta partisipá den torneonan rònt den Antias òf den Aruba, Boneiru, Kòrsou, tambe a hasi biahenan pa eksterior representando e dushi isla di Boneiru. Pues nos ta akinan pa komo inisiador di e torneo aki tambe bin draag over e na e komishon ku no bai wòrdu instalá próksimamente si. Meneer ta di Aruba, meneer ta akinan awor ki meneer ta keda te ora e torneo kaba o meneer ta bai bin bèk? Si si, mi nòmber ta Tico Loopstok. Pa tur esnan ku konosé mi kinan na Boneiru, mi ta bini for di e organisashon di Sportvereniging Flatstone, un organisashon ku mi a presidí pa kuarenta aña plus. So, mi no ta deskonosí akinan na Boneiru den mundu di deporte di sòftbòl. Hopi aña mi ta bin Boneiru ku diferente ekipo di sòftbòl, mi a yega e tres ekiponan di beisbòl. Kinan na Boneiru desde añanan ochenta, nobenta tambe, na kuminsamentu di 2000, nos tabata kinan ku beisbòl tambe i sòftbòl den diferente torneonan, torneonan ABC i torneo internashonal organisá dor di Tante Lenny mes. Si, si. E tempu ei ku su organisashon di The Enemies. So awendia ta mi por komende el bira The Energizer. So asina ta pa mi semper ta un placer di ta aki na Boneiru. Ok. Meneer mes a yegi hunga softball ku baseball na ora meneer ta hoben? Sigur ku si. Tico eh, Tico. Si si. Mi a hunga, mi a kuminsá ku ocho aña mi a kuminsá hunga baseball. Lamentablemente mi no por a hunga den e klase mas haltu na Aruba debido un leshon hopi serio ku mi a haña na mi schouder. Den mi trayekto mi ta semper catcher, mi ta pitcher, mi hunga tersera base tambe basta tempu, ya, all around den kuadra mi ta hunga i mi sa defende mi kurpa tambe den outfield. Si, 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 ok. Si, si. E ora ei e tikonan ta organisá e toernooi. Esei ta nifiká ku e toernooi ta tuma lugá na Boneiru so òf e toernooi akí e ta move riba e tres islanan i Bon, Hulanda? e torneo akí nos a inisi'é na 2022 na Aruba. Ta un idea ku a lanta entre señor Wendell Penso i mi persona, mirando e hecho ku tin torneonan pa gainan mas yòn. Tin te na sinkuenta. Ora mi a bisa, mi a bisa Wendell, bo sa, mi tin un idea di kuminsá un tornoi a base di sesenta plus. E ora mi a bis'é, bo sa, eksplorá e posibilidatnan, e ekiponan na Kòrsou pa mi. Anto el a bisa mi e tin kontakto ku ku Lenny. Ora mi a bis'é, bo sa, laga nos sinka e kos aki den otro, anto mira kon kuantu tim nos ta haña. Anto asina ta ku nos haña e sufisiente ekiponan, representante di Kòrsou, di Boneiru, Sint Maarten tambe ta eigenlijk ta un un isla ku semper a wòrdu invitá pa partisipá, pero kada bes nan tabatin problema ku e kon ta bisa aerolínea, nan no por yega kompleto òf nan no por yega. Pues nos a hung'é di binti binti dos, el a kuminsá na Aruba, aña pasá e tabata na Kòrsou, e ekipo di Los Amigos a organis'é na Kòrsou. E aña aki e ta akinan na Boneiru, ku idea ta ku ya, si e ekipo di Sint Maarten lo bini, e torneo lo bai Sint Maarten, pero ora ki nos ta bai dialogá ku e komishon ku ta bai wòrdu instalá, si e torneo ta bai sea Hulanda òf e ta bai Aruba. Pues e aña aki nos tin un ekipo di Hulanda bou di kondishon di señor Ron Stewart. Ron Stewart. Si, si. I mi bon amigu Tuyo Marie tambe. Si, si. So kasualmente ami ku Tuyo bin den mesmo avion djaluna mainta ora ku nos ta bini anda for Kòrsou. So Tuyo, Tuyo Marie, no? Marie, Marie, si. Arthur Marie. Arthur Marie, si, tercera base. Segur ku si. Nos ta acostumbrá di yam'é tuyo, si. Si, si, si. Si. Ora djabiana awor e torneo ta bai inisiá na Jossy Boekhout Ballpark. Antes La Sonrisa, un tremendo parke, mi a bishit'é ayera. Mi bai wak e muchanan di Boneiru tambe train beisbòl, mi a yama masha leuk mes. So, Pues, nos ta kla pa ranka sali. Sí, no? Ok. Na, mi ta bai hasi pregunta, mi no kontestá mi pregunta kaba, mi ta bisa ke men di dikon na Boneiru? Anto dikon e meneer ta di Aruba, dikon ta bin organisá na Boneiru? Anto e ora ei, ya, mi a haña kontesta kaba ku Aruba, Kòrsou o Boneiru. Sí. Mi bisa meneer ku Ron Stewart a tabata mi Segunda base plus shortstop tempu ku mi ta picha den Kokolishi na Hulanda. Ke wen di mi, pa kolmo mi tabata ku fakansi juli ei, anto mi a bai wak nan na Zoetermeer, na slow pitch. Mi a topa hopi, hopi, hopi amigu, tur a bisa mi, Biña bo, nos ta biña bo, wara piska salu, wara kiko pa mi. Ke wen di, mi ta esei mi ta tin prepará pa wara nan. Mi bon amigunan, tantu di Kòrsou i Aruba, no, pasobra Ta nan dos t'ei mas tantu na Hulanda ku ta move den e mundu di sòftbòl. Pasa pa Tante Lenny. Tante Lenny, bo tin informashon pa nos over di e turnoi? Informashon ku nos tin ta ku e turnoi yen di hende ta puntra nos djabièrnè, pero djabièrnè ta liber, dikon turnoi ta kuminsá nuebe ora i mainta? Dus Esei ta un regla ku sesenta plus no ta hunga bou di lus, dus nos ta kuminsá normal nuebe or di mainta ku e schedule, anto pa terminá e ora ei kuartu pa seis, pa seis or asina, di moda ku Tur hende ta satisfecho pasobra nan no ta hunga bou di lus. Pero fuera di esei, nos a haña tambe un yamada di Hulanda ku un tim di Hulanda fuera di di Ron Stewart su Kaola Bears. Nos a haña e Juan Reckless ku ta Na kabes Pito, yu di Edichi Agustin, ku ta a puntra Tante Lenny, nos ta biniendo Boneiru pasobra nan mester a bin pa un tornooi di den regata ku no ta bai dor mas, anto kiko nos por hasi pa ku e nan binida aki nan ora mi a bisa nan ku dor ku sesenta plus ta ta hunga te ku ku shetor dus e ora ei nos a sigui ku e otro un torneo ku ta challenger un torneo di challenger ku kuater ekipo tres di Boneiru anto ku esun di Aruba pa tambe saka kampion ku subkampion. Esei ta ki dia ta tuma lugar? Esei ta mesun e mesun dianan, djabièrnè anochi, djasabra anochi i djadumingu nan ta saka. Eseinan si ta un anochi? Eseinan ta un anochi pa sera e kos, pa hasi e kos tambe interesante. Nan no ta zestig plus? No, no, muchanan yòngnan ta. E mucha yòngnan. Anto e zestig plus di Hulanda te ei? Si, si, nan a yega, Tico bisa tambe kaba ku tin kosanan ta yegando. Ayera tardi un grupo yega, anto mi kier sa ta tur a yega ayera tardi pa pa sera e e e grupo e e team. Ke men di no nan ta keda Ron nan ta keda meneer Ron nan ta keda na Pa mi buska drechi Ron. E ta keda patras di e ta keda patras di airport ya na Mi tin esi. Mi tin Ya, esi. ok. Conversa No, si. nos, Mi nos sa mi nos esa, ta nos papia, sa si. esa. Si. Si, ti, tin mas informacion? Si, esei ta ku e ora ia pa e pueblo boneriano i tambe tur esnan ku ta bishita Boneiru na fin di siman aki pa ta dal un keiru na Jossy Ballpark pasobra fin nuebor nos tin e e weganan ta tuma luga. Despues pa mitar di ocho nos ta bai tuma hasi e apertura di e e toernooi. Prome ku nos kuminsa ku e e muchanan ku ta bin despues. E hobennan. E hobennan, nan ta mucha. Pa ami, pa ke, pa nos ku ta sesenta plus nan ta mucha, nan ta mucha ainda, bo a komprende? Pero. Lenny, un pregunta. Awor Lenny bisa ku Regla ta ku 60 plus no ta un aboy lus. Sí. E ta un regla mundial of E ta- nos ta trae? Of No, di, di eh, nos, di E Tico? regla ei ta basta pais den region ta ta hasi uso di e regla ei. So asina ta ku Nos ta opta pa safety. E ta pa safety eigenlijk pasobra 60 plus nos nos ta kustumbrá mas bo aunke nos ta hopi aña bo lus pero ya bista ta bai atras ku tur e kos ei anto E wowonan ta bai atras. E parti seguridat anto e ora ta opta pa no hasi uso di e lus anochi. Ok ok. Anto vooral e luz led nan awor aki, nan ta skerpi, nan ta hopi skerpi. Anto kiko mas meneer por konta nos di e federashon di e ku ta organisá e toernooi aki? Sí, meneer mi a splika previo ta ku e aña aki nos ta bai instalá un komishon ku ta bai konsistí di e islanan o paisnan partisipante, ke men ta bai tin un representante di Boneiru, un representante di Kòrsou, un representante di Aruba, un representante di Hulanda i bueno obiamente e idea tabata ta pa tin e representante di Sint Maarten tambe debei, pero esei semper ta keda espasio pa agregá, ke men nos ta bai instalá un komishon, anto e komishon aki ta esun ku ta bai Kontinuá ku e desaroyo di e torneo. Ok. Anto e komishon ta konsistí di personanan di tur e islanan? Korekto. So, ami ta demokratikamente oki mi ta mi ta benoem. Sí, sí, sí. Señora Le. Sí, komo e representante. Pakiko Ami a bisa esaki na kuminsamentu kaba di ora ku nos a kuminsá nos tin un chat group unda nos ta interkambiá idea i tur hende ta trese nan punto di bista dilanti. Anto ami a sugerí pa señora Lenny por ta e representante di Boneiru en bista ku e ta envolví den hopi di e proyekto kaba. I e konosé práktikamente e fundeshi di e proyekto, anto esei pa mi ta un plaser di por tine siguramente ta traha den e komishon. Lenny, nos a kuminsá ladies first, mi ke terminá eu rei danki Tico, mi ta deseá bosnan tur sorte klase di éksito pa ku e toernooi i pa ku e komishon i pa futuro pa e toernooi di zestig plus. Rey, masha masha danki pa e spasio ku bo a permití nos den bo programa. I mi ta invitá e pueblo di Boneiru siguramente pa asistí na e partidonan aki, den e weganan aki durante e wikènt ku ta bay bini. Es desir djabièrnè, djasabra i djadumingu nos ta wara bosnan na José Jossy Boekhout. Ballpark aya na Tera Corá. Tera Corá, si. Si, ex Rorisa Ballpark, so pa bo sa disfruta di e habilidad cu ainda e 60 plusersnan por desplega ariba ariba tereno di wega bala. Y bo tambe ta keda persoonlijk invita Rey pa bo ta presente. Si, mi ta pasa, mi ta pasa. Kin ta bisa? Tico dale e clavo riba e Martin riba e clavo di con pasobra nos ta custuma ora nos tin custumber di yama un lugar e nomber ey duro pa bo cambi'e. Vooral hende grandinan ta La Sonrisa bor pana conoce. Jossy e mucha yonnan por bis'e. Tante Lenny, kiko bo tin di bisa nos pa nos clausura? Rey, prome ku nos prome ku nos bai, nos tin e apertura ofisial, manera mi ta bisa mitar di mitar di ocho. Mi mi kier a invitá tur hende pa ta presente n'e momento ei tambe pasobra nos tin nominadonan ku nos ta bai honra. Dus e mi no sa ku nos tin mag di di bisa tòg e nòmbernan tòg? Si? Si, nos tin nos tin Hubert Valentijn ku ta Jobis Valentijn. Nos tin Simon Quant, Monchi. Anto nos tin Edichi. Edichi, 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 mi ta kòrda su fam, pero nos tur sa den nòmber hopi pueblo Edichi. Si, nos Edichi, e nan ta bisa e e ta ku nan ta yama Edichi yu, Agustin e ta si pero nan ta el burdugo, el burdugo den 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 softball. So ki ora ke el a mishi ku un bala, bala bai bai leu. Dus pa nan tres nos tin nomina, e ta nos nominadonan, anto despues di esei pa nos sigui ku e e otro un partidonan. Mi tambe kier a gradisí meneer Rey pa e invitashon ku nos a haña, anto invitá tur e pueblo di Boneiru pasobra nan gusta, pueblo ta gusta softball. Dus La Sonrisa Ballpark semper ta ta bala bala. Bala bala. Bala bala manera di bati bati. Sí, sí. Sí, dus mi ta invita bosnan corda cu 60 plusnan ta hunga durante di dia ke men dis pasa nos lo bay tin live streaming tambe dus e ora ey nos ta pasa nos ta manda tur e E link pa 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 mayoria hende ku ora pas'é over pa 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 otro, di moda ku por sintonisá e e weganan tambe di nuebe or te ku dies un or djanochi. Ok. Bon, Tante Lenny, danki. Danki ku a duna nos hopi informashon. Awor aki tur hende sa awor aki, pasobra programa aki hopi hende ta skuch'é. Esei mi sa, ke men di shownan tur. Ban pa nos ban gosa di nos 60 plus nan wak tin tin hopi di nan mi sa vooral esun nan ta topper nan ku ta tin na Kòrsou na Aruba. Pasobra nos tin nos tin ku menshoná tambe nos tin kuater team di Kòrsou ta bin. E hopi. Si ta kuater team di Kòrsou un di Aruba un di Hulanda dus. Bon, Tante Lenny, danki. Tico, masha masha danki. Nos ta seri e programa paso no a cha bin bek, nos no tin extra time. E ora ei, danki te mañan ku Dios ke. Puni, snij bonchi, ey ta tur kos mes nan ta ofresé awe pa bosnan disfrutá de kuminda mèrdia aki. E nan ta ofresé be ku aros, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá, sea su so. òf ku spinasi, bèrdura bèrdè herebé i bèrdura bèrdè. Bo ta haña bèrdura herebé, bèrdura bèrdè. Bo por yama nan na telefon 7 80, 28 80, 7 80, 28 80. Nos tin tambe huntu ku nos Punta Blanco, Punta Blanco Chicken Farm. Manera nos tur sa, ku Wing ta ofresé nos tres galiña pa 10 dòler so so. Ke men di bo ta pidi Wing, e ta drecha galiñanan òf ta gai kua ku ne ta, manera mi kolega Renny ta bisa, tur den panchi ta galiñanan ta. Dus yama Wing, yama Wing, bo ta haña bo tres galiñanan pa 10 dòler so, bo ta yama Wing na número telefòn +599 3 bia 7 50 10 2. Shonan, nos keda te aki, te mañan ku Dios ke, djis kolega nochi te awe. ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia, of di dos den e era nobo di Tras di Noticia pa awe djarason dos di october. Nos ta den nos studio nobo un bia mas, e par di tips pa mi duna nos oyentenan, ainda nos no por yama na telefon direct shete diesshete ocho dos shete tres, sino si bo por yama na app 796 8273, bo por yama i hasi un audio call, dus papia bo bos òf bo por text riba dje. Awe nos tin di dos dia, kontentu, hende nan a pidi mi pa bo pone e flor e mas permanente, so nan ta regala, nan bisa mi ta kente ainda, pero nan di nan ke mira e flor te ora e machita. Nos awe invitado ta hendenan di Toeristenbureau, Miles ku ta e direktor i tambe kompañá pa ben bis'é bon Ella, Eli Angel, Elisie Angel si, Elisie Angel si, tambe ta un di e fuerte trahadónan den TCB i nos ta bin introdusí awe un primisia. Boso a mira e sintá bini mi riba camera, boso nos mes no ta mira e e camera ainda. Un mucha buen hoben, pero ta esei ta sorpresa pa awe. E ta bai co-host mi cu Numi. Bon. Bon bini, Emeralda. Bon tardi kumbai, bon tardi na tur e oyentenan di Voz di Boneiru y tambe Energia TV. Pa mi ta un placer cu por join nochi durante su programanan. Anto hacié mas dinámico posibel. Super. Dos generacion si ta un di 70 aña un di no no bisa no mucho mucho bisa Dieseis. Mucho bisa Dieseis, el a yama mi hopi. Dos generacion nos a purba di bridge e generation gap asina pero en todo caso mi sa cu banda di mi ta sinta un mucha muher cu tin conocimento nos ta bay traha un programa poco poco Lo e bira campeon. By the way, ta bon pa splica tambe cu e programa aki ta pasa mesora e ta pasando cu grabacion? Si, no, mesora. E ta pasando live tambe mesora pareu aya na Dutch. No, No, Energia no TV. brua si, no brua si. Energia TV. Ramosito lo goza. Ramosito lo ta bati mano bisa me keda cuadra riba dje. E ta pasa na Energia TV, canal? 73 of dos riba Red di Telbo. Red di Telbo. Y tambe naturalmente via Facebook. Si, y tambe via Facebook. YouTube. Pues nos invitado beta turismo, mi ke duna primicia. Take the floor. Yes. Atake, atake, crítica, lo que bo tin pa dar. Bueno, cuando bai den turismo, nos preparando pa un festival basta grandi, ando con bastante primera esaki, con ta ke preparacionnan? Bon, un felis tardi na promé lugá di parti di Ofisina di Turismo di Boneiru i tambe huntu ku Eli. Mi ta kere ta great ku nos por tin bèk den e programa. Mi ta kere nos ta preparando pa e festival, e aktividat, kompetensia di laman, pero tambe aktividatnan anochi di mas grandi di Boneiru despues di dia di Rincon, mi ta bisa semper, ku ta regata. Anto nos ta den full swing ku ta un parti tambe parti di e produkto turístiko ku pa hopi tempu kaba nos a bin ta pidi ku nos tambe por ke tin un ròl den dje pa ehekutá e proyekto aki. I pa e aña aki ta e promé aña despues di hopi aña ku nos haña e enkargo di parti di gobièrnu pa ehekutá e proyekto di regata, e e proyekto den su totalidat. Anto nos ta kontentu ku tur kos ta kla, kla pa ranka sali. Nos a informá tambe den di dos rei di prensa despues di yüli ku nos a anunsiá e promé proyekto òf e proyekto aki kaba. Nos a anuncia e ultimo detayenan aki siman ka pasa. Dus nos ta contento, nos ta ready pa ehecuta e proyecto aki. Ya caba si bo pasa den den caya bo ta mira caba e e tur e esfuerzonan y tambe tur e setup cu ta bay tuma luga. Anto nos ta premira sigur un bon participacion di zowel Aruba, Corsou cu ta bini cu tradicionalmente tambe ta engrandece e festival aki. Nos ta mira tambe hopi botonan cu a registra tambe parti di laman. For di Bélgica, for di Aruba tambe nos tin dos container ku bin ku diferente tambe sunfishnan, botonan mas chikitu ku no por krusa laman for di Kòrsou i for di Aruba. Pues nos por bisa e esensia di regata ku ta parti di laman. Ta bon organisá, nos tin nos teamnan trahando pa ku esaki, anto e parti di anochi ka bin a wòrdu añadí atraves di último añanan aki tambe sigur ta un bon programashon. Ok, great. Leuk. Kon bai, Eli? Bon tardi. Permití mi tambe yama tur oyente bon tardi. Danki pa e invitashon. Pa nos un honor pa ta aki nanan. Kon ta mi, Laila? Bon, bon. Anto den studio nobo, no? Den studio nobo, Bo ta sinti olor, bo ta sinti olor nobo. nobo. E flor mi ta eens, mi ta full eens ku pa mantené e flornan aki nanan. Bonito, si. Si. Regata di 2024 no ta regata si nos no tira un bista bek. Kuantu aña pasá? Di kuantu esaki ta? 57 aña. 57 aña. I mi ta imaginá mi ku bosan a kore un tiki den e historia ei pa komprondé e regata di Boneiru, kon el a nanse, unda el a desaroyá, unda e ta awe. I asta mi a komprondé bosan a dediká e aña aki na un di e pilánan di organisashon di regata, muy probablemente esun di tera. Korekto. Sí. Ta un di e personanan. Sí, bo kier bisa algu? Sí, kon boso a yega na e desishon pa skohe e persona ei? Bon, nos a, na momento ku nos a haña e enkargo, un di e promé kosnan ku nos a bisa ta ku nos ke bai dialogá i papia riba tur hende ku a tabatin un ròl den pasado di regata. Zowel den pasado di aña pasá, pero tambe di kuarenta aña pasá i tambe sinkuenta aña pasá. Anto, atrobe nos a bai hasi hopi research pa nos komprondé tambe e esensia di kon regata a kuminsá. Riba e competencia entre ban bisa Captain Don y tambe señor Domacassé riba e netamente e competencia riba e caha di cerbes y con e concepto ey a cuminsa. Nos a p'esey nos a duna realce bek na e ban bisa e nomber di e cerbes temporada di Amstel cu ainda ta biba den nos comunidad cu e mester ta ey bek den e competencia. Mind you, E aña aki tambe nos ta bai parti kaha di serbes komo premio pa e ganadónan di boda di piskadó. Dus tur e parti tradishonalnan ei nos a purba bai buska bèk pa sa kon e kos a kuminsá. Anto e e e konsepto ei tambe nos nos danki tambe na e research ku wòrdu hasi tambe na e team tambe di Boy Antoine i tambe di Emma ku nan a hasi un research tambe pa indiká na nos tur e personanan ku a forma parti di regata atraves di aña. Anto nos sa tambe ku den pasado nos a rekonosé diferente persona kaba. Anto un di e personanan ku ta señor Torey nos no a rekonosé den pasado ainda ku tambe un ròl importante pa e parti di anochi ku atraves di aña a bira mas i mas grandi di ku despues di dieseis aña ku regata a kuminsá wòrdu organisá ku a kuminsá komo kompetensia di laman. Bonaire Lions Club a bini ku un plan a entregá un plan na señor Nicky Tromp ku tabata direktor di Ofisina di Turismo e temporada ei pa entregá e plan pa bini ku e festival pa e parti pa engrandensé regata pa e parti anochi tambe. Anto e persona aki señor Torey ta na bida ta un persona ku nos ke rekonosé na momento ku e t'ei no solamente ora e no t'ei mas anto e tambe nos a dun'e eigenlijk e sorpresa basá riba su mesun historia ku nos a skibi kasi Tres pagina di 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 diferente informacion di dje cu e mes kisas bisa wow van mi mes ta sa ki rol el a el a haci cuanto cos el a haci pa Boneiru anto cu nos a bisa ta na su lugar pa duna e tambe e reconocimento e aña aki. Sí. Hopi bunita. Sí. Mi ta kere ta hopi leuk ku nos por trese bek e tradishonnan, anto lokual realmente ta hasi e evento un evento. Entonces si nos no por konektá bek anto ahorita ki ta e sentido pa nos sigui Push'é, dus mi ta haña kredo ku ta para ketu na kon tur e kos tabata ta bin ariba. Sigur ku si. Un dje puntonan difísil di atraves di regata tabata pa haña, foral esun di laman, e e e personanan pa guia e e e kompetensia. Mi ta kòrda mi a yega Boneiru nobo 47 aña pasá ta ta toren di na na Klein Bonaire, despues ta bin na Kas di Regata, algun nòmber mi ta kòrda Roy Botse, segun mi meneer ku ta traha na banko, en todo kaso. Tabata difícil pa haña hende awoki pa na e race. Sí, e race team, e race directorsnan, sí. Esei ta un parti sigur ku ta difícil i bo ta mira tambe ku e generashon nobo no ta tur hende ta mesun aktivo ku nan ke tuma over di esaki. Nos a pusha, pusha, pusha hopi. Esaki ta ku diferente hende. Nos a sinta tambe ku, ban bisa, e teamnan ku a organisá den pasado e último tres añanan aki pasá kon nan a. a experiencia esaki, wak ki rol nan tambe por hunga den esaki. Pero awor aki nos por nos ta contento di bisa cu nos tin tres race director hoben, un di nan como e race director oficial cu tambe ta di Boneiru cu. ku ta Ruben Petrisi ku ta biba tambe afó ku tambe ta konosí den su mundu di deporte di wind windsurf. Nos a pidi e pa trèk henter e proyekto aki pa nos netamente pa e parti di promoshon di laman. Anto nos tambe tin nos ròl den esaki pa ehekutá e plan rondó di laman pa yuda e tambe pa du den e trayekto aki. Pero e ta biba afó, dus e e ta bini na Boneiru. Nos haña hopi bon koperashon tambe di Bonaire Sailing Foundation of Association ku ta señor Matthew ku tambe a ta purbando den ultimo temporada aki reestablesé e kultura di laman bèk den e Bonaire Sailing Association ku tambe ta situá na kas di regata. E tin un ròl importante pa promoshoná i tambe hala tur einan bini bèk pasobra pa atraves di aña antes nos a konosé por ta bini Venezuela, hende bini di tal kaminda, tur esei a kai na awa pasobra hopi bia unu nos ta muchu lat pa anunsiá pa nan por prepará pa bini òf di dos tambe ku no tin e konekshon nei mas por ehèmpel Venezuela hopi mucha por bin awor etcetera. E fèri ta bin ku tur e botonan tambe. Tambe nos a mira den e archivo ku tur e botonan ta bin via e fèri. Dus nos Matthew tambe di Bonaire Sailing Association un ròl importante ku tambe ta forma parti di e team i ku ta tuma parti di sierto ban bisa di e disiplinanan di e deporte di laman tambe. Anto nos a trese inovashon tambe si bini ku kompetensianan nobo por ehèmpel tambe e Caribbean Rampage Team ku tambe ta huntu ku Morrison Martinez tambe di Boneiru ta bini ku pa añadi mas kompetensia na laman i tera. Tambe di softball ku tambe tin ku sa pa e bira mas grandi ku solamente loke nos a kustumbrá den pasado. Anto kon ta ku e interes mes di e bonerianonan partisipando na e weganan tradishonal? Bon, nos a saka algu di dominó ei, esei ta bini na pan kayente, e wega di dominó tambe tin un kompetensia di dominó tambe danki na Curoil den e parke Tului, esei tambe ta bai tuma lugá e dia dies tòg? E ta bai tuma lugá. Ta un kos nobo ku nos a añadí tambe. Awe ta ocho dia. Sí. No, mañana ocho dia. Sí, mañana ocho dia. Entonces esei tambe ta un kompetensia. Hopi bia nos a sinti aki nan na Bonaire ta bisa, sí, p'esei mi ke dun mei ku un kompetensia, pero mi no ta esun ku por windsurf òf sun sunfish òf whatever ke ta. Nos sa ku ta un grupo limitá por hasi e deporte aki. E parti di dominó, dia djesun, djabièrnè ta. Ta bai tin e kompetensia ei tambe. Bo ta mira tambe e timnan di softball tambe ta preparando pa ku esaki. Dus bo ta mira e torneonan aki tambe ta bai añadí kante di laman un ambiente pa bo sa ku tin mas kos a pasa ku solamente esunnan riba laman. Sí. Vuelonan ta hopi limitá. Kon nos ta si yega? Sí, sí, sí. Esei ta un challenge di tur aña. Ta un challenge di Regatta Sota dia di Rincon tambe i tur otro aktividatnan ku ta grandi. Nos ta mira tambe awe por ehempel hasta cierto prensanan cu mester bini lo mester la cancel pasobra no tin buelo for di Aruba pa por yega mas Boneiru actualmente. Pero a pone buelonan extra? A pone buelonan extra, dos bia, cada un a yena. Awor aki mi sa toevallig mainta mi a cabi wak tin aki aya dos lugar, un lugar habri. Lugar di bai bek ta e problema awor aki. E djaluna, e hopi a tur hende tin bai bek of djadumingu of djaluna. Mi sa tambe di hopi hende di Kòrsou ku a opta ku nan ta bini ku boto. Tin, mi sa si tin e ferry of katamaran of kiko, pero nan ta biniendo ku boto. Asta tambe artistanan, DJ-nan ku ta bini di Kòrsou tambe ta bini ku boto. Nan a opta pa nan ta skohe nan boto, nan ta paga nan prijs i bini. Dus einan ta mira si ku e demanda ta ei, e interes ta ei, pero nos tambe ta nos sa nos limitashon si tambe pa ku e vuelonan ku tin disponibel, ku ta parti tambe di e kos. Mi ta bisa semper, book book trempan pa bo ta parti di e ambiente, anto semper mira. Ku nos sa tambe, den e último tres dianan promé ku regata tin e ta kai afó pa kualke motibu. Semper tin un lugá ta habri òf dos, ke men semper ku purba chèk ku bo aerolínea preferí tur dia di nobo. Sí, òf keda refresh bo page. Korekto. Mi tin dos pregunta hopi interesante pa mi mes tambe. E kurason di regata tabata boto di piskadó. Nos sa ku e tradishon ya bai. Mi ta kòrda ku sei mucha muhé, sobrina di dòkter Percy Chirino nan a purba, mi ta kòrda di su nòmber awor aki. A purba di bole lante. E no ta parece den e regato Etei, biaha aki? e biaha aki nos a inverti, mi ta daba un ehempel, como cu nos a wek den historia nos a mira cu e competencia di boto di piscador ta loke cu a cuminsa henter e cos di regata, nos a inverti pa drecha tres boto di piscador completamente gratis pa duna bek na e piscadornan. Puramente pa nan bai kompetí. Esaki ta danki tambe na Kooiman ku a tambe a invertí den esaki, ku nos ta make sure ku nan ta kla, e botonan ta nèchi pa nan por solamente kompetí pa añadí den e totalidat pa nos yega sikiera dies diesun boto di piskadó. Dikon? Pasobra un di e mensahenan grandi di e piskadónan ta sea nan ta bisa si mi tin bai piska òf mi no tin boto òf mi boto no ta bon ainda òf motor no ta tra. De biaha nos ta bisa laga nos invertí den tres boto pa duna bèk tambe den e forma aki gratis anto ku nan ta keda kuné pur pasobra nos ta sinti ku e kompetensia di boto di piskadó tambe mester tin. Sí, esei ta kurason. Sí. E otro pregunta mi ta tin, nos ikononan den windsurf, nos ta papiando di Tati Frans, nos ta papiando di Kiri Todey, ki ròl, nan tin un ròl den e. Sí, por ehèmpel, laga nos kohe Tati Frans mes komo ehèmpel. Tati Frans tambe tin un ròl. E ta forma parti tambe e team di e Caribbean Rampage huntu ku Morrison. E tambe a añadí tambe e kompetensia aki huntu ku Morrison pa krea mas ambiente den regata. Lamentablemente Tati e siman di regata e tin un kompetensia afó. El a e ta tur tur dia ta app e ta puntra kiko pasa pa bin tòg pero ku e tin un kompetensia afó ku e tin ku partisipá na dje ku e no ta ei presente pero e ta yudando si tras di kortina pa ehekutá henter e Caribbean Rampage i e freestyling di windsurfersnan ku tin tuma lugá. Mi tin mimé waf di web pero ta waf di web kome waf di piskadó pero m'a lanta ku ta ta web a a trae dus semper mi ta keda den mi mente ku ta waf di web pero einan bo ta mira si ku nan tur ta partisipando i tur ta forma parti di e team. Hopi bunito. Sí, mi ta bayendo bek na lokual ku bo a bisa den kuminsamentu ku Boso tabata buska hopi tempu pa por organisá esaki. Pero ya ta konosí kaba ku boso ta bezig ta enfrentá algun retonan ku e budget. Komo boso ta manage esaki pa tòg por hasi e evento aki posibel? Bo, budget ta un kos semper ta keda un reto. E dushi ta ku nos ta un team hopi kreativo. Nos a purba tambe Pa ta mas creativo posibel pa haci esaki posibel. Si bo wak bon tambe nos a purba tene nos gastonan hopi abou tambe pa cu participacion di zowel di parti di laman pa hende cu ke participa pero tambe e parti di tera cu e standhoudersnan etcetera pa e ta accesibel pa tur hende. E reto di budget ta un cos cu nos tambe a a a mira for di cuminsamentu cu ta bay ta un reto. Nos a busca nos a haña hopi bon cooperacion di diferente partnernan local di kompanianan for di MCB te ku un Kooiman te ku un Fundashon Wegen Nooi Boneiru te ku Garden Group ku a invertí anto ainda e no ta sufisiente. Dikon mi ta bisa ainda e no ta sufisiente ta paso ku ku hopi bia nos papia ku den si bo wak e historia tambe di Regata nos a bay bek Nos sigui bini ku artistanan grandi. Nos sigui bini fi Chicas del Cante ku Celia Cruz den práktikamente ta tin kosnan grandi ku a tuma lugá na Boneiru, pero ta tin fondo disponibel temporada ei pa Celia. Anto nos a komprondé tambe ku un ta semper e tabata un siman largu. Nos a keda ampli'é, ampli'é, ampli'é te ku awor aki nan a kustumá ku nan ke seis dia di ambiente, seis dia di partisipashon. Awor imaginá bo ku tin ku yena seis dia largu un stage. Enton nos no tin un, nos tin dos stage e aña aki, di seis ora tardi pa tres ora madrugá. Bo tin ku tin artista. Awor nos tin tur artista di Boneiru ta riba stage, tur dia. Awor ainda falta yena pa tur e otro brakunan ku mester, nos a wak for di Aruba, nos a wak for di Kòrsou, nos a wak for di for di Hulanda, pero nos a tin un un tin un lista, mi ta kere Eli bo splika esei, mi pensa ki tin un lista di di diferente otro hendenan ku nos a tin konfirmá ku ta kla pa bini, hasta Chicas del Can tambe. Pero netamente ku budget a pone nos ku tin ku hasi eskoho, nos no por hasi tur kos i nos a bisa laga nos pasa e aña aki un un regata bon ku manera ku nos budget por karga, anto si nos kuminsá trempan i haña e oportunidat pa bolbe organisá esaki otro aña, nos a kuminsá for e aña aki pa enkaminá e proseso pa yega na e budgetnan nesesario. Esei ta un kos ku nos a bisa tambe ku nos lo ke traha adelantá. Nos no ke tampoko un proyekto di un aña, no duna nos e oportunidat pa traha kos aki tres, kuater, sinku aña largu pa nos build e op i yega na e kontaktonan ku nos tin mester. Kiko ta un budget ideal pa por organisá esaki? Eli, dat bai. Sí, un budget ideal, bo ke sa den Den sifra ho. sifra. Mi por bisa si bo ke tin un bon regata, ainda nos ta hablando over di Las Chicas del Clan, ta mei mion. Anto bo sa anda trahando awor aki ku kuantu? Mei mion. E aña aki bon, si bo wak bon e ultimo añanan aki gobierno ta inverti alrededor di 140 mil florin of dollar pa aña pa organisacion di regata y tur sobra pa bo yega bo medio miyon bo tin cu busca individualmente. Awor bo por yega medio miyon e ora ey nunca, anto e ora ey bo ta alrededor bo ta yega na 300 mil, 200 y pico mil depende atrobe con. E parti di cuantifique corecto ta basta dificil pa bisa pasobra tin hopi hende ta coopera van hey mi ta coopera cu ex parti promocion ke men bo ta haci un eshoho van mi ta haci tal cos pero mi ta haña bek den promocion dus bo ta haña hopi samenwerking sin barter deal den diferente manera dus totalidad si cijfermatig lo ta mei miyon si. Unda ta bay concentra aki esun di tera? Esun di tera ta bay concentra na Casi Regata, anto tambe e stage na Plaza Machimimi lo ta e stage pa cu laman tambe. Tur dos? Si, si. Ok, ke men e race ta kore tanto for di Casi Regata como pasa Machimimi. Korekto, Anto korekto. e festival riba tera ta bai tur dos. Korekto. Dus Malecon ta sera. Malecon lo ta bai ta sera. Si, fecha otro sa Malecon ta sera. E ambiente ta cuminsa for di Casi Regata y nos ta usa henter e Malecon te ora bo yega na BC parking lot. Ok, ke medio di Malecon ta sera for di for aki dilanti. Korekto, Cruza aki. korekto. Dus si bo bini di noord aki bo tin ku lora bek. Korekto, anto foral dia di Caribbean Rampage mes e lo ta mas sera mas prome ku e Wafi Piskadó. Ke Wafi Piskadó den. Si, ke Wafi Piskadó den, si. Dus ta basta kos tin. Awor e e esun di bo ta bisa di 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 tera ei ta tur anochi. Tur anochi. Te tres ora te tres ora Tur anochi, si. Tin anochi ta kaba un tiki mas trempan, awe mi ta bezig ta wak nos bezig ta app pasobra e programa ta bai sali aki algun minuut. Asina nos sali for di e e programa aki mi ta kere nos ta shoot out e programa den su totalidat ku tur ora, kuantu or kos ta kuminsá, kuantu or kos ta kaba, ken ta kanta aki, na unda, kua stage, tur e preguntanan ku tin. Ku nos ta risibiendo tur dia aki, nos ta post esaki awe. Anto, no, tur dia lo bai tin eventonan great, kuminsando for di sinku di òktober awo ku Bonaire by Night. Ta e shopping night ku nos a amplia tambe ku un algun hóben ku lo bai kanta na huntu ku Robert Frans, ah sorry, Robert Felida. Anto Robert Felida a hinka den otro un un par di artista talento lokal krioyo i tambe algun artista ku talentonan a mester no krioyo variá ta bai kanta huntu un banda speshal pa ku Bonaire by Night. Dus nos ta kuminsá ku algu speshal. El a bini tambe den konsepto ku mi tin ku bisa di Kings of Krioyo kaminda bo ta mira tin un banda ku ta kanta huntu ku diferente talentonan kingsnan di krioyo anto akinan tambe nos a krea algu similar pero no krioyo so pero algu variá. Anto esaki lo wòrdu estrená tambe. Dia sinku di òktober awor. Anto ken ta clausura e? No, nan ta bai, nan ta bai toka e anochi aki. E summit, e summit di di regata, siempre a tin un top artista. Bon ya, nos ta habri ku un top i nos ta sera ku tambe un grupo top i in between tambe mi ta kere tur ta top. Lógiko, lógiko. Pero, pero nos ta habri regata djarason hopi bia nos a kuminsá slow i bia nos a kuminsá grandi, nos a kuminsá ku frena Djarason anochi ku bo ta bin e anochi ku mi tin artista tambe ku ta bin djafó ku tambe ta ku su miyonesnan di followersnan tambe djafó ku awor aki ta e tin diferente hit ku Frena ta bai tin por ehèmpel den desèmber na Ziggo Dome na Hulanda e tin dos anochi sold out concert prepará na Bèlgika tambe anto e ta bai bini pa habri Regata di Boneiru djarason huntu ku DJ Oso City ku tambe ta un DJ hopi konosí. Anto nos a sera regata ku Icons i tambe ku Jeon ku su banda i tambe ku Earside lo join. Earside lo yega, ok. Hopi bunito. No ta boso responsabilidat pero tòg e dia e siman ta liber. Hopi mucha. Tin boso tin koperashon di organisashonnan ku lo hasi kosnan spesífiko den dia pa mucha? Sí. Tin diferente partinan, por ehempel na Parke Tului mes, riba e djaweps e siman ei of e djabierne of djasabra tin por ehempel e parti di dominó, pero tambe tin aktividatnan ku nan por partisipá na dje na Parke Tului i tambe na Kas di Regata. Nos ke pa e involví nos muchanan tambe den e siman di Regata. Tambe si bo wak bon tin den e main stage, second stage tambe tin programashon Pa ku mucha, si. Pa atardi, pa mucha tambe. Si e kids parade tambe, anto si tambe lo ta riba donderdag, cha djaweps, si mi switch na ingles, hulandes, cha riba donderdag. Anto tambe mi ta toevallig awe mi ricibi un app cu tin un tin gruponan cu lo ke mane muchanan bende juice lamunchi etcetera dus tur esei den conversacion ainda cu pa sigui añadi dus mas tempo ta pasa bo ta mira mas hende Mas ke cos ta mas hende ke creatividad ke idea do tambe. mee hunto cu e regata dus pa muchanan sigur tin nos nos tin atencion nos a nos tin un kids area cu caminda lo bay tin bouncer ke asina tur anochi y tambe den dia. Si tin esfuersonan pa atrae turistanan internashonal den esaki òf e enfoke ta mas tantu den region? Bon, e enfoke di regata meskos ku Dia di Rincon primordialmente un e ta skohe pa bin Boneiru di e ta for di Aruba, Boneiru, Kòrsou. Di nan bo ta mira ta bo grupo promé yamá. Awor aki por ehèmpel ku nos a anunsiá frena nos ta mirando ku hopi hende ta bin fi Hulanda den e siman pasobra nan ke partisipá i join e òf tambe hulandesnan ku ta na Kòrsou ku vakansi Ta bisa van ey tin Flip frena over. ora bo bo ta hel gratis. Hopi biaha ta lubida bo tin un Ta siman di gratis, sí. fiesta gratis na Boneiru di regata. Nos ta cobra bo entrada, nos ta cobra E te bo parking. un te shete shen Un florin te di North Sea Jazz Correcto. Festival. Dus Sí. dus hopi biaha nos ta compara anto bisa ah mi si mas thank you pero dicon mi si mas thank you ta paso cu tur cos ta gratis. Bo Tur evento bo gratis. por hasi mesun regata ku shen mil dòler mes si bo kuminsá kobra bo ta kobra tur hende bintisinko dòler pa nochi enton bo ta gana hopi mas sèn pasobra bo tin volumen di hendenan ku ta bini pero ta pasó nos ke mantené ke karakter di un festival un un proyekto di komunidat di pueblo di Boneiru e ta un kos habrí anto bo tin imaginá ku kuater dia largu bo tin konsiertonan gratis di tur artista ku bo ta por menshoná gratis anto den por ehèmpel nos tin e djaweps nos tin Tishon òf ta djabièrnè ta? Tishon lo ta riba djaweps, sí. Djaweps, Tishon, e siguiente siman tin un konsierto na Kòrsou ku bo tin ku paga p'e. Wow! Bo ta paga pa Aki bo ta Tishon gratis. doshen, treshen florin pa bai na Kòrsou pa wak na airport do un manera ku ta yam'é. E dos dia promé bo ta wak na Boneiru gratis. Ke men bo tin ku imaginá ku e mesun shownan ak e eksperensia ei ta algu úniko ku hopi hende ta bisa bon e pa mi bai nan, ta paga ticket bai Boneiru, enjoy ful e siman tambe. P'esei e demanda i ta p'esei regalo ta asina speshal tambe. Sí, ta mihó nos tur bin Bonaire e weekend ei. Sigur, sigur. No e weekend so, pero henter siman. Henter Tambe siman. ta e intencion di keinta kaya, e parti di Bonaire Shopping Night, anto bai culmina tambe ku e famoso boat party. No, ta Ah, nee, henter mi ta e siman. puntra esei pasobra si, si mi mira nada. No, si tambe nos tin sigur den e programa e aña aki ta e boat party kaminda ku e DJ di Karol G, Bibi Beth tambe lo toka tijdens di boat party. Nos tin DJ Menasa tambe ku lo join pa e boat party anto tur natuurlijk e DJnan di Boneiru tambe ku lo kuminsá for di dies or te ku seis or. Seis or nos ta para muziek tur hende tin ku los si net ora ku e solo ta bai baha tur hende tin ku Cool off? cool off prome ku nos sigui ku e programa tambe bai. E programa normal ta sigui anochi. Si. Ma riba e ta hopi dificil pa cool off seis or. Te ora e solo ta baha tur kos ta bira mas koud. Mi sa ku tin hopi hende tin interes pa e boat party ta manera antes ku bo ta te den skuridat ta bira skur tur hende ta keda te ora ku son ora abo a yega di bai kas pero e parti di veiligheid ta algu hopi importante anto mirando kuantu e evento a krese bira mas grandi nos nos a kombersá tambe ku tur nos stakeholders nan tin ku yama danki na coast guard, duane, stinapa, polis. Anto ya, einan nos por a yega na un middle ground van no, seis or ta e manera, e ora di mas apropiá. Anto ya, p'e aña aki ta seis or kisas nos por wak den futuro kon nos por añadí p'e sunset. Bo ta bisa sunset anto ora bo ta wak ora sol lo baha. Ora sol lo baha. Net a birando leuk anto nos tur mester bai Sí, net e ora ta bira mas leuk, sí, sí. Pero kon boso ta manage e crowd? Like, lo bai tin hopi hende, no solamente den e festival so, pero on island tambe. Tur kos no tin availability pa nada mas, ma nada mas mi ni auto, tráfiko, kon a pensa riba esaki? Bon, e parti di crowd management tambe ta un parti di henter e trayecto di kon nos a set up e Regatta Village. Si bo wak bon tambe e Regatta Village ta partí ku nos no ta bai laga tur hende konsentrá un kaminda so. P'esei tin mas ku un stage, ta bai tin dos stage ku diferente kosnan ku ta toka al mismo tempo ku pa bo versprei e grupo tambe ku t'ei. P'esei tambe bo no tin un bar so, bo ta bai tin mas di seis bar na diferente sitionan ubiká. Bo tin tambe, ban bisa den e trayekto di kanamentu, nos a krea tambe e eksperensia ku bo tin diferente. Caminda algo di haci, algo di mira. Dus no no ta solamente manera un taste manera bo ta haña di esei hockey nan bo ta bende cuminda no. Bo tin un caminda tin lounge areas nan ta bay tin caminda bo tin luz, tin caminda tambe cu bo para haci algo saca saca potret. Dus ta bay crea tambe hopi momentonan caminda cu abo como bishi bishitante bo ta bay versprei tur hendenan durante e anochi. Tambe nos tin bon colaboracion tambe Huntu ku C tres, kaminda ku nos ta bai manehá tambe pa nos por midi kuantu hende ta bini, kuantu hende ta bayendo, ki dia ta mas drùk, ki orario ta mas drùk tambe, ku tambe nos ta bai komuniká ku komunidat segun e dianan ta bai yega. Tambe si bo wak pa ku infrastruktura gewoon di e isla, bèrdat pa nos ta un temporada drùk, ta un siman drùk, pero ta mesun kos ku desèmber ora di high season ku bo tin sold out di outonan òf car rentalsnan di bisa tur hende. Hasi bo reservashon trempan na restaurant ku bo ke bai. Tambe mi ta invitá tur hende pa no, si bo ta un grupo di kuater, no bin ku kuater outo individual, join huntu den un outo, para bo outo un kaminda, pasobra si nos tur bin ku nos outo, uno bo ta haña mesun reklamo, no tin parkeerplek. I tambe kana, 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 kana un pia tambe ta dushi. P'esei nos nos tin henter e boulevard ku nos ke bai krea e hype ku bo mester para na BC i nan no, bo por para kisas Te banda di Orco Bank of bo por para kisas mas leu mes y bo por cana pasobra tin ambiente eynan caba. Dus esey ta un cos tambe cu nos ke stimula pa no ta tur hende mester yega eynan eynan. Sí. Tin un proyeccion ongeveer cuanto hende lo bay tin durante un dia y anochi no? Un proyeccion den su totalidad nos no ta imagina mi si nos wak e cifranan vooral comparabel cu Dia di Rincon bo ta mira cu den e siman e dia di Dia Rincon ta atrae ongeveer 5000 persona. Djafó. Djafó. Anto, inclusief nos 7000 persona, dus nos ta calcula un mas o menos di 5000 pa 10000 persona. Sinku, sí, Concentra na concentrando na na Kralendijk, sí. Sí. Den un un anochi. Den un anochi, sí. Tur siman pa mi gana un tiki sèn. Ami na Boneiru empresario chikí, mi ta bin hür un stand serka bo pa bende bende kos òf eksponé mi kosnan. Kon ki bo sa tin un regla espesial dikon mi ta puntra Den dia Rincon a a Krea un zwaai ku tin ta bisa a CDV Kòrsou ta hür delantá un stand pa bin gana sèn bai. Bosan a restringí ku e sènnan ta pa no ser na lokal so? Bon, nos tin meskos ku Taste of Bonaire nos usa e mesun modulo aki ta ku tur hende lokal di Bonaire ta haña tempu di dos sezon largu pa nan mag di bende. Si a yega, por ehempel, awe nos a caba di pasa door di e lista, anto nos mira van ey, tin dos lugar bashi ainda, bo ta bay wak e wachtlijst di hendenan cu ta di pafo di Boneiru cu no A pidi. cu a pidi cu nan por yega na remarke. Pero tur hende di di Boneiru cu ta Preferencia. participa tin e preferencia, anto nan ta esunnan prome yama pa por Un bini. prijs bo sa Si. pone Pa tur? Tin No, diferente depende sekshonnan, sí. Di sekshon. e sekshonnan kaminda ku bo ke para. I kon a bai? E nan a responde bo Sí, te ainda? sí, sí, nos tin te ku ayera, mi no sa si tin un, un update di Virgie, te ku ayera tin dos lugá so mas pa parti di kuminda, anto parti atseria si ta tin algun spot mas abrí. Mas abrí, Sí. ok, ke mester tambe ta ok, bon. Sí. Sí, mi ta imagina Anto mi. sigur e, e parti di food trucks nan si tin algun spots available pa e Dos. food trucks nan, si Dos. tambe dos. Dos, sí. Tambe de dos, Tambe ok. de dos Truck, lugar. truck di pan Truck di nan pan. a, a duna bon cooperacion, nan a bon ehempel. Hopi bia den pasado e truck di pan ta sinti so e ke men e, e mester un stand, e mester tin su truck. Anto e ta para gewoon pafó pasobra e hende bin come tog. Pero nos bisa no, nos ke crea un food truck area Ok, leuk. pa nan tey. Dus caminda bo te bay tin Un un, concentrato. un lugar cu Sí. muziek pa food truck area so, cu su luz, cu su cosnan. Dus Bo ta krea un vibe di food truck so. Leuk, sí. I tambe esei tambe ta un otro adishon den henter e trayekto. Hopi bonito. Ainda no leu di un food, food plaza? Kon, kon, kon? Food plaza, bo por hasi food truck, bo por hasi food plaza Bo por tambe. hasi Ta bera, ta bera. No, bo san tin un kalkulashon kaba ekonomikamente ki impakto regata tin? Bo tin sifra bieu? No, No tin helaas, sifra bieu, no? helaas Ok. sifra precies di regata nos no tin. Esaki ta algo ku nos tabata ke midi aña aki, pero mirando ku ta nos prome aña nos di laga nos bai un tiki mas rustig, nos paso e manera di mas miyon pa midi ta ku muntjes, right? Kuantu ta wòrdu gastá direktamente tijdens di regata. Anto di parti di bar si nos por midi el awor kiko bar ta ta trese, anto hasi einan nan Paso hasi bar manera ta un bai tin muntjes pa bo Sí. tin ku kumpra. Bar si ta bai tin muntjes, esei si bo por trek e cijfersnan. Pero tambe despues di e regata nos lo hasi sigur hasi un evaluatie hunto ku e standhoudersnan anto pa wak hey kon a bai anto wak kon open nan lo ta nan lo tin ku yena un evaluatie form kon a bai anto einan nos ta bai midi tambe van kiko regata a deliver pero Esei ta puur pa ku regata su kontribushon pero mi ta kere si bo wak for di punto di bista ekonómiko. Regata ta un sector turistico tambe, tin un impacto turistico. Nos sí nos por midi Sí, nos mesora. ta midi tur aña di nobo. Sí. Nos ta midi basa riba cantidad di bishitantenan cu a drenta pa regata e temporada ey. Nos ta midi tambe ki cuant anochi nan a keda, mal e montante cu nan ta gasta pa dia, averahe cu normal un hende di Aruba of Kòrsou ta gasta. Sí. Nos sa cu e montante ey ta otro kisas for di un hende di Merca of for di Hulanda, pero e montante ey si ta loke cu nos ta midi tur aña di nobo, anto despues di regata nos duna un update riba e impacto economico, si ta loke cu nan a gasta den un hotel, huur un auto, come, etc. Un parti di organisatorio, e corement di boto, e boto grandi, mi ta kere tin e boto grandi tambe cu ta cu ta bay rond Klein Bonaire. Si, si, si. Ok, esey ta bay fin mi bista. Pero esun cu ta keda den bahia, e windsurfers-nan, Sunfish, a traha tambe e posibilidad pa publico por sinta cu tribuna. Si, si tambe lo bay tin na Casi Regata, lo bay tin tribunesnan y tambe hopi organisacion a duna di conoce cu nan ke pone nan eigen tent, nan ke bin cu nan jug, cu nan stoel, nos a mira hopi casnan di cuido tambe cu ta haciendo esaki cu ta cu hende nan mester bin sinta wak tambe kico ta Pa sucediendo goza den y Bahia. Si. disfruta di e Bahia mes, ok. Dus nos lo bay tin un un area caminda pa por bin den e e bamisa loke ya estelagenan pa por sinta, Pero mayoria tambe di e areanan ta a wòrdu reservá dor di kompanianan di Boneiru, por ehèmpel un Telbo òf un KVK. Bia. I nan ta bai ku nan tim, nan ta bai sinta, pero tambe òf kasnan di kuido, nan kas di grainan tambe. Sí. Hopi bunito. Sí, ami ta ke puntra dus eri bosonan ta e plan ta pa sigui organisá esaki pa añanan binidero? Esei Ta ta di loke idee, e nos deseo. nos ke. Pero e deseo ei ta gobièrnu di Boneiru ta esun ku ta otorgá e pèrmit na e grupo òf instansia pa organis'é. Den e kaso aki Te kere nos a ricibi p'e aña aki pa demostra kico nos mes tin aden. Anto hopefully cu despues di esaki nos por demostra cu nos lo por ta un posibel partner pa gobierno scohe nos pa organisa esaki den futuro. Bo ta kere ke bo bira si bo si bo sa haña un un chèns riba término largu ku bo por bisa tene si nos sa kiko nos ta hasi e tere koki bo bira Hopi leu self supported. Sigur ku si. Sigur sigur. Esei ta e intencion Sí. tambe, e vision tambe ku nos tin. Ku men e gobierno ta su mete Korekto. mete bira Su menos. subsidio ta baha, pero e ku e ta e ta bira tambe un produkto no solamente komersial, pero tambe ku di bèrdat ku tin su eigen entradanan ku ta kubri su gastunan. Sí. Anto p'esei tambe di si bo wak Den nos planificacion tambe di TCB pa pa futuro, nos ta papia tambe riba TCB tambe como un organo no solamente di mercadeo, pero tambe como un DMMO, Destination Management Organization. Ta nifica tambe cu nos ta bay ta hopi mas activo den e rol di producto turistico na Boneiru. Regata por ta un di nan y caminda cu nos dentro di nos mesun cuadro di nos budget y tambe nos inversion, nos tambe ta responsabel pa ehecuta cierto proyectonan durante e aña. Anto E ròl ei di futuro di TCB, e biaha tambe mi ta kere regata ta un manera tambe pa demostrá tobe ku e ròl di produkto turístiko tambe ta forma parti di e tim di TCB i nan nan nos lo ke yega pa futuro. Ke ben bo esnan ke duna énfasis tambe riba product development i no Korekto. solamente marketing. Korekto, si. No komo ok. Awor tòg Gerardo sa su pregunta pero Duna nos un tip di e kushina, ke programa ta bai ta? Kushina su programa of? No, no, e bisa lanta e bela for di e kushina pa nos wak den e kushina di regata, ki programa ta bai tin? Ki programa ta bai tin? Si, sigui, sigui. Sinku di òktober, for di sinku òktober lo bai tin e Bonaire by Night, seis di òktober nos lo bai tin e, of ya, tambe Jong Bonaire tin hopi aña ta organisando e Swim to Klein Bonaire, shete pa ocho di òktober lo tin e Keinta Kaya, Anto i nan a bota yaba ku Tutti Frutti, For Young Boys, Hopi grupo Sí, agrupacion hopi grupo musical. agrupacion musical tur dia te ku su sor, dus despues trabou bo por pasa wak kon ku kome, enjoy di muziek. Anto woensdag ta kulminá ku Fren na Oso City. E dia aki tambe nos lo bai orna, sorry, honor Mister Touré. Correcto, Anto sí. Huntu ku e flag parade tambe ku lo kuminsá for di stadion kulminá na BC. Anto einan nos ta duna rekonosementu na Meneer Señor Torrey huntu ku su famia pa su dedikashon ku el a duna na regata. Anto kulminé huntu ku Oso City ku Frena. Pero e dia aki tambe nos lo tin lami speak un tiki di nan. So ta masha hopi hende mes, ta hopi hende nos tin. Anto mi no ke lubida ningun nòmber. Mi scroll akinan un poko. Sí. Ya ku nochi lo organisa ken tur ta bay tin grupo Eso, nos lo tin For Young Boys, Oso City, Frena, Farley Entertainment, Wilbert, Coco, Coco Notes, Tyra Talisa bay Plaza, Semi Martin, Tsunami, FMK, Cariño, Jewels, Ace Kid, Saborcito, Robert Dos, su kasá tambe ta un DJ awor by the way, nos a pone tambe toka, DJ C. Donderdag a wòrdu manera bira un kustumber di Sí, Angely. Donderdag a bira un un manera un bailamento di salsa day mi ta haña na Boneiru kinan, entonces tambe nos ta kontinuá ku e tradishon ei. Djabièrnè nos tin Equal Rights and Justice, JC and Friends, tambe mi tin ku tene rekonosementu na Joe Café. Tambe mi di ku Joe Café, nos a papia ku Joe Café, nos a splik'é ku tin hopi rappers na Boneiru. Di manera sigur un binti rappers, anto lastu tempunan kinan a kuminsá bira mas. Den zen su programa ta tin henter un un talent show di rappers, anto nos di nos ke pa e rappersnan ki tin un podium, nos ke pa nan kanta riba e main stage. Kon nos ta bai hasi esaki? Anto ku hopi hopi kombersashon nos ta bai tin tambe diesocho talento di rappers ku lo bai kanta riba e main stage di Boneiru huntu ku Joe Café ku lo bai ta algu super great, algu nobo ku lo bai kulminá huntu ku e DJ di Karol G, Bibi Bad, anto Tishon tambe huntu ku su banda kompleto. Nos tin steel band, brass band, anto mi ta para te ku hinannan pasobra si no nan no mester mira e programa mas fácil. Bunita. Sí, sí. Kon nos por hasi gara mas tantu oportunidad posibel? Kon bonerianonan por gara mas tantu? Manera mi ta kere si nos planea pa futuro, kon nos por sigui krese esaki ku nos komo bonerianonan ta probechá di e evento aki? Bon, ta diferente manera tin. Kada un persona por wak den nan arte of loke nan ta bon den den dje ku nan por kontribuí pa hacer e mas grandi. Un di e aspektonan ta importante ta, por ehèmpel, poko ayer anochi mi tabata pensa, imaginá bo ku nos por bini por ehèmpel ku un tema avond den regata. Nos ta bisa djaweps tur hende ta bisa na blanku, pero bo tin bo designersnan boneriano ku ta bin ta diseñá pañanan blanku di Boneiru òf ta krea algu. Òf nos ta bisa djabièrnè ta bira algu di algu kultural, anto nos ta bin ku nos pañanan kultural bèk, anto bo ta kemen imaginá esei. Ma asta bai, ma asta bai asina leu pa pone un karnaval, pasobra no tin hopi diskushon ku si febrüari tur hende ta bai Kòrsou Aruba, i hende ke ta selebrá nos karnaval na Boneiru, falta mas aktividat, nos ta bisa oke bon laga febrüari manera ke ta, pero bisa tur e gruponan di karnaval i tambe kesunnan ku ta partisipá na Simbadam pa join nos den un parada, pa hasi e parada di e flag parade òf un kos muchu mas grandi ku tambe ku un ambiente. Bo ta imaginá bo e ora ei ku tin partisipashon na mi gruponan djafó ku ke bin pa partisipá den e mini karnaval ku tin den luna di òktober, ku tambe ta forma henter un ambiente no solamente den kayanan grandi pero den henter Boneiru. Dus tin diferente proyektonan ku nos a bisa van ey, lo tabata great si nos Bo sa, si nos por kuminsá haña e proyekto aki pa mas largu, nos por añadí hopi mas idea i mas partisipashon di tur hende. Meskos tambe pa ku esnan ku ke bende algu. Hopi bia nos ta wak e hopi tradishonalmente e mesun kosnan, e pastechi ku mi konosé òf algu, pero ta un momento tambe pa bini ku otro tipo di aspektonan dikon. Den dia, hopi bia un hende ta bisa bo, hopi bia, por ehempel, un kuminda krioyo bo ke kume den dia. Pero den dia, bo no ta haña hopi hende para bende algu kisas den parke, pasobra nan ta kemen, ah no, hopi hende bin, so anochi nan ta bini. Pero kon kon nos por krea un food festival style den dia ku ta krea un otro ambiente ku den dia tambe tin partisipashon i tin musika i tin ambiente etcetera. Dus ta yen di kos nos a purba pensa kada bia, pero ta segun ku nos bai sigui krese, Nos ke añadí esaki pa ku e promoshon ei i tambe e parti di laman kaminda ku mester bin mas i mas kompetensia, mester bin tambe mas partisipashon. Nos a papia tambe riba oke kon nos por krea mas sinergia ku por ehèmpel e Heineken Regata ku tin na Sint Maarten i wak otro parti di mundonan pa bini ku un tipo di kompetensia tambe nobo pa Boneiru den e siman di regata. Tin suerte cu e siman nos tin cruz, cruz vezi. Tin cruz tambe? Tin cruz, si. Nos a planifica esey. Si, dia di mañana. No se por yama suerte? Si, pasobra e itinerario. E ta un nechi ambiente. No ta itinerario. Si, e ta un nechi ambiente. Ablief? E ta un nechi ambiente, wera, pero si. No ta itinerario normal toch, cu nan ta nan tey e cruz. Nan ta cuminsa hopi e siman despues, pero e biaha aki ta bay tin dos. Si, tin varios cruz e siman aki. Mañan mes nos tin un cruise ship, y tambe dia nuebe tin un cruise, Carnaval Vista. Dia dies tin un cruise Celebrity Beyond, dia diesdos tin tambe tin un exhibition cruise cu lo waarschijnlijk nos lo mira hunto cu e boat party. Pero bo calculacion di sinku pa dies mil ta e ta surpasé. E ta bay surpasé sigur pasobra Carnaval Vista so tin 4000 persona riba dje pero bo ta mira si cu Carnaval Vista ta bay cuator. Dus net momento ku e ta bira druk anochi, nan ta bai. Dus e 5000 ei waarschijnlijk lo topa nan si durante di dia nan lo ta bezig ta wak e evento, pero anochi nos ta verwacht ku mi ta spera nan a subi barku bek anto nan a keda nan a keda atras. Esei tambe ta un extra beneficio ku nos ta promove pa nos tenthouders-nan Ku a kustumbrá ku ta anochi so nan ta bende, nos ta bisa no, ta bai tin barco crucero den dia ku nan mag di habri tambe den dia, anto bende loke ku nan ke bende ku e bishitantenan pasobra hopi bia nan no tei pa bende ku nan pasobra nan no mag e pari nan e ora ei, pero den siman di regata nan mag di hasi esei tambe, dus atrobe ta un extra entrada pa e grupo aki. Hopi bunito. Nos a haña un pregunta si bo sa? Bo ta bisa? No, no, ainda no hay nada. Ok. Oyente, nos te bay habri como si bo ke atrobe via app, bo por haci bo pregunta 796 82, sorry, 8473, toch? 8273, 796 8273, sea cu text of bo por voicemail bo dje. Pues, nos ta bay dure e prome biaha cu Santa hacié You did it wow. No, nos ta, nos ta impresionado. No, nos ta contento y tambe riba tur e, pa misa, e support cu nos ta ricibiendo zowel den e team intern, di kere Eli tambe ta un, un parti hopi rol importante cu ta traha cu ami culpa di esaki, henter e team di TCB, pero mas importante tur e stakeholdersnan involvi. Tur hende ta tin un gana, tur hende ke contribui, tur hende ta wak den posibilidad y no den problema. Esey ta algo hopi unico cu for di cuminsamentu cu nos a cuminsa Papia riba esaki aprel asina aki den komberashonnan tur hende ta mira aki bon ban hasié nos ke traha huntu nos ke nifiká algu tambe sponsorsnan ku ta bisa van ey ban nos ke bai hasi esaki Plaza Resort ku tambe ta host tur e artistanan aki danki tambe na nan pa esaki dus atrobe bo ta mira ku tin un willingness tin un gana tin un pasobra tur tur hende ke mira Boneiru su nòmber wòrdu mentá tur hende ke papia riba Boneiru entonces ta un great di mira Ku nos por tin un ròl den esei. Sí, loke tambe ta great ta ku hopi hende ta mira e balor di regata anto ta warder tambe unda el a kuminsá. Ku ara 57 aña ta algu asina bunito ku Boneiru tin, anto ku nos tin ku kuster esaki pa sigui mantené pa generashon pa generashon, right? Kuster ta nifiká nos di yayé. Yayé? Awel. Yayé, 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 awel nos tin ku keda yayé, yayé, yayé pa sigui krese. Anto ta bunito pa wak tambe den e historia ora bo wak kuantu hende a traha ku alma i kurpa pa esaki anto Cuanto hende tin envolvi ta gewoon gewoon tabata un sorpresa pa nos tur ora cu nos a cuminsa cu esaki enton ta di aprecia tur e personanan ki cuan con duro nan ta traha anto ta great pa tende bijvoorbeeld coleganan ta papia esnan cu tin 30 aña na TCB con el a cuminsa na TCB anto con nan ta make mee awor ke trobe of con e tabata antes anto e ta hopi hopi un experiencia unico. Nos tin un yamada? Nos tin un yamada. Si. Sí, un experiencia único, anto regata ta di Boneiru, anto bo ta mira tin hopi regata rond mundu, dus e ta bai vooral for de sailing, anto Boneiru por sigui crece den esei tambe pa nos mantene e tradicion anto hib'é caminda cu e mester ta. Ok. Nos tin oyente. Bisa bo bisa bon tarde, mi ta bisa gusta wak e Bon tarde oyente. Hasi bo pregunta cu bo ke hasi of bo remarke. Sí, bon tardi, kon ta bai? Kon ta bai? Mi ta felisitá bo ku bo studio nobo i mi ta felisitá e bo invitadonan. E stemnan ta sali bon, pero e jefrou na blou, segun mi, su stem so ta sali manera un tiki groggy. No ku su stem asina. Esun blou skur? Esun blou skur? Sí, esun, exactamente. Ta Eli, sí. Sí, awe esei sí. Por ta tun tiki verkoud. Awe sera muhama un poko awor. Hopi chèns por a ta verkoud. Mi tin ku bai dal un tiki sòpi di galiña òf òf yuwana. Pa drecha e stèm un poko. Ok. Manera, manera awor aki, awor ki ke papiando via mi telefòn, mi ta tene su stèm zuiver zuiver. Ok. Kisas. Ok. No, ok. Danki Alipio pa bo yamada. Ok, di nada. Ok, bon bon. Mi por keda sin trece un punto di di den pasado cu tabata un punto cu nan ta bisa a critica regata tabata premionan. Entonces ta bisa como cansa mi curpa henter siman anto ora mi bay bay un co un mi bisa bon papia un coy loco. Bo sa tene cuenta cu esey? Bon esey ta un feedback cu bo ta tende. Bo ta tende no? Den pero loke cu hopi bia ta percepcion anto realidad. Si bo papia ku esnan ku ta praktiká e deporte, Nan ta bisa bo nan ta hasié pasobra nan ke gewoon kompetí, nan ta pasa bon, nan ta wòrdu geregel, nan ta paga nan participation fee, tur kos ta wòrdu reglá pa nan ku nan bebida, ku nan kuminda henter e siman, nan ta parti di e ambiente, nan ta haña nan trofeo, nan ta haña nan medaya. Tin premio, pero nan ta si ta un kos atrobe ku nos no yega pa duna un premio manera un outo. No, no, mi ta komprende. Pero Mi ta kere ta wen un. Korekto, pero ku einan bo ta mira si ku esnan ku ta praktiká e deporte mes, Nan ta hopi kontentu ku loke ku nan a risibí den pasado i awor aki p'e aña aki tambe loke nos a informá atrobe si bo gana, kiko bo por gana. Anto esei tambe nos ta bai informá pronto riba esaki. Un aktividat tambe ku a hala atenshon durante e regata, mi sa ke ta e mini boat. Mini boat competition. Nan ta ei? E microboat mas. Microboat, si. Si, si, si. Nan ta ei Nan tambe ta ei. Di Aruba? Di Aruba si mi no double check, pero di Boneiru mi sa ku ta Boneiru nan ta ei, si. Farita nan ta ei sigur. Correcto. I tambe ta bai tin tambe e microboat workshop tambe den Parke Tului, si tambe tuma luga. Si. Un hende yega di trese idea dilanti ku nos bahia ta Estupendo pa hasi competencianan di laman, no no di e boto, personal tambe, dus sambuyá scotter, ya, of of rema e e kanoe ku ku man. Kayak? Eh, si e si ku man, no? Ah, ku man. Ya, dus la landa gewoon tambe, landa landa duro. Tin pensamiento tin hende ku ke Ku ke tuma e enkargo riba nan pa hasié? Mi sa ku e aña aki Caribbean Rampage lo bai tin un paddleboard competition. Dus no esun di kayak, pero e paddleboard competition lo ta algu nobo ku nos ta mira bèrdat ku no solamente e partinan di sailing nan por ta un kompetensia, pero e parti di paddleboard i tambe e parti di BMX ta un kompetensia e aña aki. Mi ta mira tambe Jan Bonaire ta hasi kompetensia di swim to Klein Bonaire wak ken ta bai mas lihe. Aparte di tur esei nan nos tin ku menshoná tambe ku Tin un baseball, softball week ta sucede tambe na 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 Chassi. Correcto, anto esey tambe ta un competencia. Dus tin diferente competencianan happening, no solamente. E loop tambe. E regata loop tambe lo bay tin, berdad? E caminata. Caminata. Of ya, run. Si, run. Of ya, loop run. Ya, ma regata loop, pero ta actually un coremento. Si. Pero si, sigur nos por sigui amplia esaki. Mi sa tambe cu tin interes den kayak. E competencia di kayak, nos a tene algun informacion den begin mes van, hey, laga nos haci un competencia entre companianan den kayak. Dus tin hopi idea. Cu ta, cu ta sigui desaroya. Nos por sigui papia un ora mas tocante di idea. Pero cada, cada un disciplina mester di un budget adicional. No, logico. Cada un disciplina ta bisa si, mi tin cu regla cos, mi tin cu bini cu e gruponan, etcetera. Dus esey atrobe ta un proceso cu nos lo ke yega na Den mi, den mi mente ta pasa, Boneiru hopi tempo pasa, vooral tempo di Dia di la Reina, riba waf, palo di seba. Esun ku ta, esun ku ta slip ei, bo bo yega di dje bo ta kita kai den awa. Ku eigenlijk no ta kosta ni un sènt, pero e kick. E kick pa pa bo slip kai. Dus ta bon pa tòg pensa ku nos nos weganan tradishonal por trese nan bèk. Korekto, mira. Ku nos tabata usa. I tambe un yamada na kualke un grupo òf instansia ku tin tambe idea ku nan ke organisá algu durante di siman di regata. Sea ta un kaminata òf sea ta esaki mes komo un idea, por akudí serka nos i nos por inkorporá tambe nan aktividat den e siman di regata. Eigenlijk mi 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 konseho ta no wak warda ki ora TCB ta hasi algu pa hasi algu pa TCB awor. Sí, sí, yuda nos engrandesé. Yuda nos, sigur, sigur, sí, sí. Bon, nos ta yegando, mi sa ku abo ta tin mas pregunta, Emaraila? No direktamente, no, mi no ta kere, mi ta ta ke puntra tòg tokante kon nos por hasi forma nos hendenan pa pensa tocante regata. Wanneer regata no mester ta solamente e temporada so, pero cu nos por prepara nan pa ta cla pa ora e momento yega. Dor di cuminsa na tempo. Dor di nos mes tambe cuminsa na tempo, sigui informa, busca maneranan mas creativo con pa informa nos hobennan, trece bek na cas, anto Dor di lesa, dor di buki, dor di informashon, dor di hasi e loke nos ta bezig kuné ora ki entrevista, dor di duna informashon ki importansia tin ki temporada. Hopi hende no ta para ketu van, hey, kon importante e eventonan aki ta, anto kon speshal nos ta komo Boneiru hasiendo tipo di eventonan aki. Manera Maes a menshoná wor, un open festival, artistanan ku normalmente bo tin ku paga pa bo wak, Bo ta haña completamente por nada, anto hendenan dor di sigui ripití esaki, hendenan ta bira mas konsiente van, hey, mi tambe tin oportunidat pa hasi algu ku esaki, hey, mi kreatividat tambe ta bal, mi talento tambe ta bal, anto kon pa bo hunza e evento aki pa bo make bo next step. Mi konosé, bijvoorbeeld. Irsais mes ta of of Cheyonnan mes na of Tishon tambe ta ellos ta artistanan ku a yegi partisipá tijdens di regata hopi aña pasá. Komo mucha. Komo hóben of mucha chikitu ku a sigui krese anto sigui invertí den nan talento anto awor aki nan ta kaminda ku nan ta. Anto esei ta e inspirashon ku mi ta kere hopi di e talentonan ke ta trese tambe pa komunidat anto pa hóben of hende grandi Tambe por partisipá tijdens di regata òf no e momento ei so, pero pa sigui tur dia di nobo sigui inspirá nan ku hey e gevoel ei tabata dushi, mi a sinti mi great, mi por a presentá algu, anto asina bo ta sigui motivá anto anto krea I no lubidá, e eksperensia regata nobo. ta un, mi ta papia for di mi disiplina na di skol, ta un tema idealísimo pa bo usa na skol Sí, henter aña tin komo hopi tema. historia. Sí. Pa tur sorte kos. Tur sorte kos, Pa sí. konta, Sí. pa konta historia, pa kultura, pa historia, tur sorte kos Sí, bo por saka fe dje. Dus e nan por grab gar'é, us'é den skol kaba ke mucha ta lanta kuné. Do Bon. Dokumentá, dokumentá ta algu hopi importante. Dokumentá, anto bijvoorbeeld ora nos a kuminsá tabata nos mester la ègt buska pa sa ta Unda el a kuminsá? E imágennan bieu, nos tin ku kuster esakinan atrobe, yaña i Yaya, yayanan. Kòrda riba e yaya ku ta yaya e baby, Yayanan, no? tur E baby. esakinan, anto wara nan, p'esei mi tin ku bisa mi ta hopi agradesido na skal ku ora mi a yega enanan, ora nos a yega enan pa hasi e investigashonnan, tin tur e bukinan bieu òf na Fujikubo tambe ku ta dokumentá esaki asina great, Hopi anto ku bunita. hopi hendenan ku tabata open pa pa papia over di nan eksperensia, anto a share esaki ku nos ku a duna nos e energia pa A pone schouder bou de esaki anto traha ku alma i kurpa ku pa Bo sa regata. por ta orguyoso. Bo sa konten ku ya ta e éksito ta garantisá pa 80% kaba. Bo tene nan mester bini ho. Nan mester bini ho. Organisatoriamente e ta eksitoso kaba. Nos a papia i enfatiká, enfatisá hopi e regata. Mi ta spera ku promé ku bo bai komo direktor, esei ta e idea te ainda, pa nos papia riba turismo en general na Boneiru, pasobra ke tu bai ta e pilá. Anto nos nos ta deseá di kombersá pa asina duna mas lus riba dje. Yera agradesí bosan pa ta aki. Sí, danki ku bosan por a share algun momento akinan den studio ku nos. Anto ya, pa mi bosan tabata ke dispidí ainda. Bon, di di nos parti of di di mi parti tambe un danki tambe na komunidat di Boneiru pa aseptá tambe nos team pa organisá regata i tambe tur e support ku nos a bin ta risibí último lunanan aki ku hopi hende ta Idea, pregunta, tur hende ta manda mail tur dia over di algo anto esei mi ta haña great di mira of tur hende ta yama tambe anto tur hende ta duna nan aporte danki pa esaki anto esei ta duna nos sigur energia pa buta algo bon riba riba pia anto konta ku nos nos tambe ta ei pa siña kualke kos ku bo mira tambe durante e siman ku bo ta bisa nos por mehora of nos por ahusta laga nos sa pasobra e feedback aki tambe nos ke hiba pa nos prepara pa e siguiente añanan ku ta bini. Sí, no, manera, manera Miles a indica caba, nos ke yama danki, anto danki na bosan tambe cu nos ta akinan presente awe cu por a comunica cu cu pueblo tambe over di regata, anto siguiente bia nos lo bay depth un tiki over di turismo mes, anto con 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 cosnan ta, anto cu nos ta siguiendo tambe. Y na bo ka scucha danki y mañana nos tin un tema sumamente interesante, nos lo tin como invitado abogado Richard Pols cu ta un abogado di daño ora cu hende sufri daño di malpractice di di medico, nos lo tin for di Hulanda Dokter Blanke cu ta un medico cu a atende cu e desgracia di Enschede, cu tur hende ta corda cu tur tur klapchi cu donderbos a bula, anto esun di Volendam cu a kima. Pasobra nos ta bay trata un caso delicado pero hopi esencial. Tin diesnuebe pashent na Boneiru cu a keda pa semper daña cu mal operacion cu nan a haci na nan lomba. Y mañan nos ta bay trat'é, un punto delicado, pero nos lo bay hacié y pa na Boneiru lo t'ey Willy Cicilia kende ta esun cu ta representa e diesnuebe pashentnan. Te mañan cu Dios ke, danki pa scucha nos be, y Melaila danki. Sí, pa mi atrobe. Mi bisa den publico, pero su capsula keda bonito, no? Sí, sí, sí. Mester la Adapt, sí, sí, sí. Mi mes, mi mes a tin un siman ku mi mester a acostumbra ku mi mes bek. Bo será para tur dia respiro wak. Sí, pero mi ta kere leuk ku ami tambe por ta te awe i ya nos ta topa otro mañana atrobe den e programa. Danki. Shonan, te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.